Hi nkarhi hi yima hinkwenu milenge. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Is your name. Jehovah is your name. You are mighty warrior. You are great. Is your name. Is your name. Inkomo Yehova, inkomo Xikwembu xa matimba hinkwawo, xikwembulweni ka hinkwaswo leswi Xikwembu xa nga huve kona enkhubyeni lowu Xikwembu xa nga wu tivile Xikwembu xa hina na vana va hina va nga si tswariwa va nga si va kona emisaveni. Namuntlha hi tsakile hosi ya hina, hi ri hi nghenisa wena endzeni ka ntsako wa wena, hi pfula ntirho hi lowu Xikwembu xa matimba hinkwawo lowo saseka xonghasi. Hi ri Xikwembu xa nga ha wu pfula haleni ximfumo haleni balawubeni hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta. Ntsako lowu nga wu sungula tolo na namuntlha a wu yi mahlweni. Ntsako lowu Xikwembu xa nga yi nga tsaka tolo na namuntlha Xikwembu xa nga a wu ndluli na tolo hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta. Ni khongelela MC wa hina, ni khongelela un'wana na un'wana loyi a nga ta va a ri kona eprogramini na loyi a nga ta va a nga ri kona a ha ta nghenanga eprogramini. Vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta, moya lowo kwetsima tana u ta teka ndhawu endzeni ka ntirho lowu, tana Xikwembu xa nga u ta nghena u ta teka ndhawu endzeni ka ntsako hinkwawo lowu nga na wona. Xikwembu xa nga katekisa un'wana na un'wana loyi a nga ta kumeka Xikwembu xa nga a teka ndhawu endzeni ka nkhuvo lowu hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta. Hinkwerhu a hi beni mikolongwane. Hi khensile Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. Se hina hi nga la ka program ti-item ta me ti kombe ngopfu na only 8 items leti pfumelaka loko hi ku hi lehisini hi ta ti heta hi 16 minutes because munhu un'wana na un'wana i ta vulavula 1 minute 30 seconds. Loko ndzi vona ni yima ntin'wa ya nhloko se i yi onhela video. Swa antswa ku lehisanyana mfundhisi n'we van'wana loko vo ni vona ntin'wa ya nhloko wo vi swi vona ku video ya onhaka hi ta ku fast forward loko hi ku vona. Se ku hi nga zi hi ku tlhokonyota hi ku a hindzi loyi wa hi nyangatsa. Oh, wo vulavula nkarhi lowu i nga ta nyikiwa wona swi ta va swi tshamisekile. Vanhu lava nga la ka program leyi ni nga na yona, number 1 i ku amukela hi Mister Regina Khosa. Regina i n'wanuna hi n'wansati ne? Mara na swi tiva ku va ta ti vulavulela loko va fika. Va swi kota ku ti vulavulela. Item number 2, praise and worship, Miss Ngoveni. Item number 3, word of God, Pastor Tsakata. Se na pfumela ku aka vanhu hinkwavo loko va va lehisini ku nga va Pastor Tsakata. N'we van'wana loko mo lehisa swi nga yangi hi kona, u tin'wana ya nhloko i tshama hansi. Na mi tshemba hi vafu. Mba xingondo lexiya xo helela, na mi tshemba n'wina. All right, hi ya mahlweni item number 5. Phalaborwa Boys Choir. Yaleyo kwala va tsale Phalawubeni combine yi suseni a va practice-angi. Se item number 6, welcoming to the bride, ku amukela makoti ya le kaya hi Miss Betty Khosa. Item number 7, rito hi vakokwani hi Noel Ndlovu. Se ku ta va na rito hi vakokwani kusuka le ka Hobyana, a va nyikangi vito haleni. Item number 8, and then yi nga item ya ku amukela hi vahahani. Hi ta va hi ri na Miss Mabunda E, then na Miss Magomani P. Hi vo vahahani va lava. Item number 9, ku ta va ku hlamula kumbe ku responda hi lava vambirhi va nga tshama le. Va hi byela ku siku leri ri va khome njhani, va titwa njhani. Before voho va ta yima laha, Mr. Mabunda Wise Man i ta hi nyika item. And then item yo hetelela ku ta va marito ya ku khensa na switiviso hi Mr. Mangai. Se vanhu va lava ni nga va kombela hinkwavo la ka program laha, ni kombela ku loko se mufundhisi va hete ku chumayela, loko ni ku ximhandzana ni ku xigilo ku wo lehisa isele. Hi tekeleni risimu ra chorus ya matimba Tatana Regina Khosa va ta amukela vanhu. Hi lavaya lava rhandzanaka, hi lavaya lava rhandzanaka, hi lavaya lava rhandzanaka, hi lavaya lava rhandzanaka, hi lavaya lava rhandzanaka. Kurhula akaya kumbe ku nga rhulangi mara hey na mina ni vona ku rhuleni. Ni tsake ngopfu loko un'wana na un'wana a tivela ka Khosa, hikuva ka Khosa wa kona kwala. Mara loyi a nga yima loko mi tiva ku Regina n'wansati n'wanuna mani, a hi titweleni kahle ku Regina wa kona loyi, mara loyi wa xikhalabyani manjhe a nga ha ri Regina lowa kahle. A ni sasekile hey, a ni sasekile, a ni ri khavati, a ni ri xintimanyana lexa kahle. Ni vula ku hinkwenu mi swi vona mi mukeriwile la mutini wa ka Khosa. Laya hi le ka magalavenza ka mahlongolan'weta ka marindzan'waka, kwala ka makigwani, a ka huku yo phiringa yi pete nhloko a ri dakeni, a kaya Gijani ka Masingini, a ka Nkukuzi ya Gida. I Khosa i mavone, i mavonakule. Mi mukeleka hinkwenu, ku hava loyi a nga mukeleka n'wina mi nga nghena mutini na lava hatako va ta va kumeka va mukelekile. Kwala mutini wa ka Khosa kwala aka Makigwani, i Khosa mavone, Khosa mavone, mavonakule. Ari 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 mukele mati la mandana malanza malanza ingoni ngoni Makigwani khale yaleyiwa ayi nga fana ni risimu ka William Hayden. Makungu hayelo boni, makungu hayelo boni, makungu hayelo boni, hayelo boni, hayelo boni, hayelo boni, hayelo boni. Mikulu mwana. Mani e hayi ma swi vona mani a ni mi byela n'we va hala ka Malamulele ku mi ta ti vonisa a ka ha ri mpundzu ehe endla sweswo wena. Yi khomeni kwalaho phela va hi amukerini tatana Regina ni se no hlamala vanhu va ha tshame hansi ku ri ku va amukeriwile a i yele boni vanhu va tikomba ku mpela va amukeriwile.